alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nama saya Mas Aidil bin Buding, nomor metrik DI 19299. Pada hari ini saya akan membawa tajuk adab berkawan. Adab berkawan ini seperti mana kita tahu, kawan ini lebih dikenali sebagai persahabatan, yaitu orang yang rapat dengan kita, yang susah senang sama kita, yang sama-sama naik, sama-sama turun sama kita. Oke, antara adab berkawan yang pertama jujur. Jujur ini bermaksud kita mestilah bersikap jujur dengan rekan kita. Contohnya apabila kita berjalan sama rekan kita mestilah jujur. Kita tidak boleh mengambil barang tanpa pengetahuan rekan kita. Dan kita mestilah jujur daripada semua aspek. Contohnya daripada aspek makanan, pakaian, pinjaman semua, kan kita mesti jujur. Adab yang kedua ialah ikhlas. Sifat ikhlas ini mestilah disemaikan di setiap diri seseorang. Mesti ada dalam diri seseorang. Karena setiap kita ini mempunyai rakan dan kawan yang lain, kan? Contohnya, apabila kita memberi ataupun kita menerima sesuatu dari rekan kita mestilah terima dengan hati yang ikhlas ataupun menerima dengan hati yang terbuka. Karena sifat ikhlas ini dapat menyucikan jiwa kita, kan, tenang, gembira. Kita tidak boleh mengharapkan balasan daripada orang, kan, daripada sahabat kita. Contohnya, saya memberi pen ini kepada rekan saya, tetapi saya mengharapkan balasan yang lebih banyak daripada harga sebuah pen ini. Kita tidak boleh mengharapkan sesuatu balasan daripada manusia, tetapi kita mengharapkanlah sesuatu balasan itu daripada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala ini mempunyai kekayaan, kan? Dia menciptakan bumi ini tanpa sebarang bantuan manusia. Jadi apabila kita meminta bantuan kepada manusia ini miskin, kan? Jadi kita meminta balasan. Kita meminta balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lagipun sifat ikhlas ini kita tidak boleh mengungkit, kan? Kita tidak boleh mengungkit sama rekan kita, karena itu dapat memecahkan hubungan silaturahim, kan? Kita putuskan hubungan silaturahim kita karena sifat mengungkit dan sikap ikhlas yang tidak ada pada diri kita. Adab seterusnya ialah adab saling memahami sesama rakan. Adab memahami sesama rakan ini ialah sifat yang sangat terpuji, yang mesti ada pada dalam diri kita. Oke, contohnya saling memahami ini maksudnya kita mesti memaham, kan, apa yang berlaku sama rekan kita, apa yang dia alami sama apa yang rekan kita alami, kita mesti memahami apa yang dia rasa sekarang. Contohnya apabila rekan kita dalam kesusahan, kita bantu dia, kita paham dia. Contohnya dia mempunyai masalah dalam keuangan, kita bantu dia dari segi keuangan. Jika kita tidak mampu daripada segi keuangan, kita mampu dia daripada segi memberikan dia semangat, kan, agar dia tidak berputus asa untuk mencari rezeki, kan, contohnya. Jadi sifat saling memahami ini apabila ada terjadi kita memahami rekan kita punya masalah, kan, dia pun akan memahami sama kita. Jadi apabila terjadi hubungan begitu, hubungan silaturahim kita akan menjadi erat lagi, kan, lebih rapat. Jadi setiap masalah kita boleh bertukar pendapat. Jadi kita tidak perlulah meminta pertolongan daripada orang lain, kan, sebab kita mempunyai sahabat. Sahabat yang baik ini ialah sahabat yang ada pada waktu kita susah, ada pada waktu kita senang. Baik, adab seterusnya ialah adab tolong menolong. Oke, dalam kita bersahabat, kita mestilah membantu atau tolong menolong sesama rekan kita. Mungkin kita tidak tahu rekan kita ini memerlukan pertolongan kita, tetapi mungkin dia malu ataupun segan meminta pertolongan daripada kita. Tetapi kita sebagai rekan, kita sudah memahami apa yang dia rasa. Kita melihat sama dia, kita lihat mungkin dia nih perlu dibantu. Oke, kita bantu dia. Walaupun dia merasa malu, tetapi kita akan bantu saja dia. Kita bantu. Walaupun dari segi apapun kita bantu, kita tolong dia mengikut kemampuan kita. Kita tidak boleh paksa diri kita ini untuk membantu dia supaya dia rasa ringan, kan, sehingga membebankan diri kita. Jadi kita bantu dia mengikut kemampuan kita. Contohnya, apabila rekan kita nih
mempunyai masalah daripada segi masalah keluarga, kan, kekeluargaan. Jadi kita mungkin tidak boleh membantu dia daripada segi keuangan, sebab kita tidak mampu, sebab hal itu tidak kena mengena dengan masalah keluarga. Jadi mungkin kita boleh bantu dia daripada segi mungkin daripada segi konseling, kan, kita beri dia nasihat, kan, supaya dia bersabar. Kita bantu daripada segitu. Sebab itu pun dikira kita membantu sama dia. Kita tidak bolehlah mungkin dia tidak dapat musibah ataupun masalah, kita tidak tolong dia, itu menyebabkan dia tuh hatinya terguris. Seperti dia nih ada masalah, dia tidak ada mempunyai rakan yang akan membantu sama dia. Sekian, itu sahaja tazkirah saya. Semoga ianya memberi manfaat kepada kita semua. Kita akhiri majelis kita dengan doa mohon perlindungan dari wabak penyakit. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima doa kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, aku berlindung denganmu dari penyakit sopak, gila, kusta, dan dari segala wabak penyakit yang buruk mengerikan lainnya. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.